على حضرة سيدنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم جميع مشايخنا ومعلمينا روح مؤلف الكتب النافعة خصوصا إلى روح سيدي الحبيب أحمد بن الشاطر بن الحبيب محمد بن حمد بن الشاطر والشيخ المؤلف الحبيب عبد الله بن عمر الشاطر ومن أبنائه الحبيب عبد بكر الحبيب سالم والحبيب حسن الحبيب المهدي أبناء الحبيب عبد الله بن عمر الشاطر وثم إلى روح الحبيب بكر بن طالب العطاش ثم إلى روح الحبيب بكر وثم إلى روح جدنا مولانا الشيخ الشيخ عبد الله البنجري ثم إلى روح الشيخ محمد كشر النار بن حاج اسم الجبني وجد من زين بن عبد الله وصل وقرن تسبين وشروط الشهر واليوم يلي درجة الدنيا فنبهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وبنية أن الله يفتح علينا وعليكم وتعالى العارفين فقهنا في الدين وعلم التوحيد الدنيا والسبيل على هذه الدنيا وعلى كل من نفس الصالحين جميع شامل الآخرة الدنيا والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. Ar-rahnu dalam bahasa kita dikenal dengan istilah gadai, ya, gadai atau sanda menyanda. Ini sanda menyanda ini terpakai lamun orang misalnya hendak berutang, ya kah lalu nong mau utangi ini kada mau utangi kecuali ada jaminan. Jaminannya ini dingarani sandaan. Nah, ar-rahnu lughatan ats-tsubut. Ya, gadai atau sandaan secara bahasa ats-tsubut. Ya, ini apa? Tetap. Nah. Wa syar'an dan secara syariat, secara fikih ja'lu 'ainin maliyatin wasiqatan bidainin yustawfa minha 'inda ta'adzuri wafaihi. Artinya menjadikan barang yang berharga sebagai pegangan utang. Jadi menjadikan barang berharga sebagai pegangan utang, jaminan utang. Yustawfa minha inda ta'adzuri wafaihi, yang dilunasi ia utang, minha daripadanya, daripada sandaan gadaian, inda ta'adzuri wafaihi, ketika tidak mampu melunasi utang. Jadi fungsi sandaan itu yaitu barang yang berharga tadi. Kalau sewaktu-waktu orang nang utang kada kawa bayar, maka si sandaan tadi dijual. Ya, dijual untuk tujuan melunasi utang. Nah, itu tujuan sandaan. Cuma kena Allah alam dikuyasilin ke sini kadakah cuma sandaan itu yang perlu kita tekankan kada boleh dipakai. Nah, wadah kita sini awamnya amun orang menyandakan barang
barangnya itu dipakainya. Padahal kada boleh. Nah, barang sandaan atau barang gadaian itu fungsinya hanya untuk dijadikan pingkutan, namun sewaktu-waktu orang nambu utang tadi kada mampu melunasi, maka dilunasi dari barang gadaian tadi, ya, dijual seapa lakunya. Seandainya berlebihan misalnya, ya lebihannya dijulung lon ampunnya. Seandainya kurang tak, ya sisanya minta ilon ampunnya pulang. Nani kurang barangnya tadi kamu utang misalnya 10 juta, barangnya laku misalnya 9 juta aja, 1 juta lagi, ya bisa. Nah ini sandaan. Nah, sandaan atau menggadai dalam fikih itu mempunyai rukun. Ada juga rukun sandaan aja, ada juga. Kadang sembahyang aja itu berukun. Napa aja sedin arkanur rahni arba'atun. Rukun sandaan ada 4. Nah, yang pertama marhunun, barang yang disandakan. Wa marhunun bihi, dan utang. Marhunun bihi itu utang. Wa aqidan, dan 2 orang yang berakad. Wa huma ar-rahinu wal murtahin, dan keduanya adalah penyanda, wal murtahin, dan orang yang menerima sandaan. Penyanda tuh ya orang yang menyandakan barang, orang yang mau utangi ngarannya ya orang yang menerima sandaan, murtahin. Wasigotun, dan ijab qabul. Jadi inilah rukun gadaian. Yang pertama barang yang digadayakan, yang kedua utangnya, ya, karena tadi gadaian ini berlaku untuk sebagai jaminan utang. Kemudian urangnya, kemudian ijab qabul. Karena nang mu'tamad dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i, ya seluruh bab muamalat memerlukan ijab qabul. Nah, jar barang yang disandakan tadi adakah syaratnya? Harus napa barang itu yang lalah? Nah ini jasidin pulang munnya kita hendak menggadaikan atau menyandakan barang, ada syaratnya. Barang yang digadaikan itu yang pertama inya barang, ya kan, ini disebutkan sidin. Syurutul marhun itsnan, syarat barang yang digadaikan ada 2. Yang pertama an yakuna ainan, bahwa adalah ia barang. Nah, kada boleh menyandakan utang. Ya, menyandakan utang. Ini misalnya orang ini pernah mengutangi orang lain waktu bisi duit. Aku jar si pulan itu jar bisi duit, bisi pernah mengutangi 10 juta. Nah jadi jar aku jar butang elon ikam lah 10 juta. Jadi jar orang mengutangi tadi. Napa sandaannya? Sandaannya tuh utangku nang diwadasi bulan 10 juta. Nah, boleh lah itu? Kada boleh. Kada boleh. Utang kada boleh disandakan. Jadi inya munnya aku kada kawajinya melunasi ikam kacak aja pinggul orang. Inya bisa utang lawan aku kada boleh. Jarasidin di bawah la yasihhu rahnu dainin, kada sah menyandakan utang.
Kenapa? Utang karena kalau diingkuti, kenapa diingkuti? Sedangkan napa tadi? Sedangkan sandaan itu kan diingkuti oleh orang nang mau utangi tadi. Ada fisiknya, ada barangnya. Munnya utang kenapa diingkuti? Nah, karena itu ya di annahu qabla qabdihi ghairu mawthuqin bihi. Karena sesungguhnya utang sebelum diterimanya tidak dapat dipegang. Nah, wa ba'dahu kharaja an kaunihi dainan, dan setelah inya dipegang, setelah inya diterima, diserahkan, keluar dari keadaannya utang. Alhasil, ya kah, amunnya seandainya orang nang butuh uang, nya pernah mengutangi orang lain, lalu utangnya pada orang lain tadi diulahnya gadayan kada boleh. Karena utang bukan barang. Nah, ini syarat pertama. Amun kayak ini pangjar, ini perlu duit, ya disandaakannya rumahnya, kada rumahnya kada disandaakannya manfaat mendiami rumah. Jadi jarinya aku bautang lah duit jar tingkas 6 juta atau 10 juta, ya kah? Nah, apa aja sandaannya jar? Sandaannya ikam bebas mendiami rumah aku ini setahun. Yalah. Itu manfaat ya, kalau menyandakan manfaat ngarannya manfaat mendiami rumah setahun. Bolehlah. Kada boleh ya Siden. Kada boleh menyandakan manfaat. Mun menyandakan rumahnya boleh. Tapi mun menyandakan fasilitas untuk mendiami rumah itu kada boleh. Nah, beda ya lah. Ikam diami jar rumahku tuh jar sepuasnya aja. Itu sandaannya aja. Ya kan? Kada sah aja sih. Beda kalau seandainya, nah aku berutang sekian juta, sandaannya rumah ini sandaannya. Boleh. Nah, tapi nya kada boleh diami itu deh, kada boleh. Nah, jar sidin wala rohnu manfaatin, tidak sah menyandakan manfaat, kaan yarhana sukna darihi muddatan, seperti bahwa ia menyandakan mendiami rumahnya sekian waktu, ya setahun misalnya. Nyebut utang 10 juta misalnya, silahkan diami rumahnya setahun. Ada boleh. Kenapa? Karena manfaat itu seiring waktu hilang. Habis setahun, kemana jual lagi manfaatnya? Karena kalau dijual. Sedangkan fungsi menyandakan barang tadi kan lamun kada kawa dilunasi, dijual barangnya. Munnya orang nang manfaat mendiami rumah tadi, habis setahun, kemana jual? Kada nang kau dijual. Karena itu jasidin manfaat mendiami rumah itu kada sah dijadikan gadayan. Li'anna al-manfa'ata tatlafu fala yahsulu biha istithaq. Nah, ini syarat pertama. Yang kedua, syarat nang disandakan, digadayakan, inya boleh diperjualbelikan. Wa an yasihha bai'uhu, dan bahwa sah menjual belikannya. Kalau misalnya nih orang bakasnya memben bangkrut, ndak butang, nah jar, aku butang lah duit jar 10 juta jar, ya kah? Kenapa gadayannya ya? Gadayannya seperangkat alat band dibayar tunai. Ya kah? Nah, gitar, ya, bass, ya, drum, gitulah. Digadayakannya. Oh, itu alatul malahi, semalam alat malahi, alat yang diharamkan dalam syariat, kada boleh diperjualbelikan. Amun kada boleh diperjualbelikan, kada sah dijadikan gadayan, kada kawa disah dijadikan sandaan. Jadi kalau hendak menyandakan barang, lihati kawakah dijual belikan kadakah?
Nah, atau misalnya orang yang ini bos pupuk, misalnya bos pupuk ini apa? Dari apa kotoran binatang lah, ya lah. Ini aku jar perlu duit jar, hendak mengembangkan usaha berapa 100 juta. Aku gadayakan segudang daripada napa pupuk. Boleh lah. Ada boleh. Pupuk kada boleh diperjual beli. Kan kenapa semalam? Karena najis. Najis kada boleh diperjual belikan. Oh aja kayak itu pupuk kayak apa orang hendak berjual semalam kita jar fuqaha semalam boleh menghargai barang najis dengan duit, cuma ngarannya kada jual beli, ngarannya semalam mengangkat tangan atau mengangkat kekuasaan dari barang itu. Nah, kayak darah kada boleh diperjualbelikan semalam, najis kada boleh diperjualbelikan. Ya kah? Bapang napa? Aku angkat kekuasaanku dari barang ini seharga sekian. Bukan apa? Bukan jual beli, tetapi raf'ul yad ngarannya, mengangkat kekuasaan dari barang. Ala kulli hal itu sudah limpat dalam masalah jual beli. Yang penting di sini kita membahas tentang barang yang digadaikan, inya harus sah untuk diperjualbelikan. Ini syarat yang kedua. Wa an yasihha bay'uhu. Nah. Sekarang apakah semua utang dapat menerima gadaian? Artinya apakah semua utang kau dicari gadaiannya atau kada? Ya. Nah, ini sekarang sidin pulang masuk kepada pembahasan syarat sesuatu nang digadaikan dengannya. Qal syurutul marhuni bihi arba'atun. Syarat utang ada 4. Kada sembarang utang nang kau begadai. Besanda ada utang-utang tertentu. Yang pertama kaunuhu dainan, keadaannya utang. Ini jelas sajalah karena memang utang berdahulu. Jadi sandaan itu kada sah kecuali pada utang. Amunnya seandainya barang pinjaman kada boleh bersanda. Paham lah? Contoh, misalnya ulun bisi kendaraannya lah, pariok lah, nang biru nih toh, belum ganti lagi belum lagi. Nah, lalu ada pondokan minjam, minjam anu jangan minjam kendaraan ya, menyawani juga. Pinjam kendaraan ya, pondokan ini tadinya anu bersepeda listrik, ya kan? Jadi jar ulun aja aku pinjami, napa kendaraan nih. Cuma sepeda listrik tuh aku tahan dulu sebagai sandaan. Ya, boleh katakah? Kada boleh. Kenapa? Pinjaman kada boleh bersanda. Karena tadi ulun meminjamakan barang. Alah, transaksi nang boleh pakai akad sanda itu khusus utang. Ulun berutang 10 juta, ya, timbal baliknya ulun julung barang itu pian ingkuti sebagai sandaan, boleh. Tetapi kalau ulun minjam apa kendaraan, yang lah, atau dari pondokan dari minjam kendaraan dan ulun, lalu ulun minta sandaannya apa? Kalau pindah kada bubulik lagi pondokan modelnya mana sandaannya? Bolehlah, kada boleh. Kenapa ini bukan utang? Nah, ini syarat pertama. Nang kawa disandaakan atau akad nang menerima sandaan itu pertama harus utang. Kaunuhu dainan. Nah,
Sama aja lawan orang misalnya menyewa barang misalnya, sama aja. Menyewa barang tuh kan apa? Misalnya menyewa kendaraan, misalnya merental lah. Lalunya misalnya minta jaminan, apa jaminannya ya? Misalnya menyewa ada kita nih mungkin paling KTP ya lah, KTP kan tuh kan berharga juga. Ya misalnya minta PO lah, nomor harga dah. Lu orang pakai jam misalnya di menyewa apa? Menyewa kendaraan. Jamnya misalnya harga 2 juta 3 jutaan lah. Nah, jadi ikam merental lawan aku tuh sandakan nang di tangan ikam tuh nah. Tuh harganya pinanya larang tuh 3 jutaan tuh. Ya kah? Boleh lah. Kada boleh. Kenapa? Karena itu barang bukan utang. Jelas ya lah. Nah ini seperti ini. Kemudian wa kaunuhu ma'luman lil 'aqidaini qadran wa sifatan, dan keadaan utang diketahui bagi kedua belah pihak orang yang berakad, qadran wa sifatan, kadar dan sifatnya. Utangnya seberapa nah hendak disandakan? 10 juta, 12 juta, 100 juta, harus tahu nominalnya. Ma'luman lil 'aqidaini qadran wa sifatan. Kemudian syarat ketiga, wa kaunuhu tsabitan, dan keadaannya sudah ada. Kemudian pulang utang nang dapat menerima sandaan itu amun seandainya utangnya sudah ada. Lamun utangnya belum ada, kada bolehnya menerima apa? Meminta sandaan kada boleh. Mun di dalam kitab dicontohkan seperti misalnya istri minta lawan nang laki, pian jar sejak kita akad nikah maka pian sampai hari kiamat wajib menafkahi ulun. Ya kan? Sehari aja pian telat menafkahi ulun, pian utangnya. Ya kah? Jadi kisahnya ulun minta jenang bini nih, arat bener lah. Ulun minta kisahnya barang sandaan, mun sewaktu-waktu pian kada menafkahi ulun, barang nang sandaan tadi ulun jual. Kalau pian aja sewaktu-waktu kena kada berduit aja. Sedangkan nafkah wajib jar. Jadi barang nang diingkuti di tangan ulun ni ulun jual kena, pian kada kau nafkahe, kada sanggup nafkahe, boleh lah. Ini dalam fikih nafkah bini itu kita wajib menjulungi, ya kah? Atau wajib nafkah bini itu setiap harinya, ya kah? Jadi kada wajib nafkah isok, nah kecuali isok matahari isok muncul hanya wajib. Nah, itu tak kena nafkah nang hari kemudian kada wajib kecuali di hari kemudian. Kada nang munnya sudah akad nikah lalu kontrak, ya kah berutang seumur hidup wajib nafkah bini nang dulu. Nafkah bini itu wajib setiap hari, kewajibannya itu setiap hari. Nah, jadi utang nafkah bini kecuali sudah lewat misalnya sebulan sudah kada menafkahi bini, lalu misalnya bini tadi hendak mencari gadai, boleh ya lewat sudah sebulan, munnya belum harinya lagi minta jaminan kada bu. Jadi sedet utangnya harus ada, sudah ada. Karena faqatiz zaujati fil ghad la yasih bima sayathbut, karena faqatiz zaujati fil ghad, maka kada sah dengan utang nang belum tetap atau selagi akan tetap tapi belum tetap, belum ada. Seperti nafkah istri besok hari. Kemudian syarat selanjutnya wa kaunuhu laziman au ailan ilal luzumi bi nafsih, dan keadaan utangnya itu sudah lazim atau
akan menjadi lazim dengan sendirinya. Utangnya itu pulang lazim, kada boleh misalnya begarak masih utangnya belum lazim. Arti lazim itu tak kada menerima fasakh, kada kau dibatalkan utangnya. Nah, laziman au ailan ila luzum binafsih. Nah, habis syurutur rahini wal murtahin. Nah, sekarang beralih kepada syarat pelaku nang menggadaikan barang dan orang nang menerima gadaian barang. Jisidin syurutur rahini wal murtahini ithnani. Syarat rohin nang menggadaikan lah, wal murtahin nang menerima gadaian nang utangi ithnani, dua. Yang pertama al-ikhtiyar, mempunyai pilihan, artinya tidak dalam paksaan. Yang kedua wa ahliyatut tabarru, dan mempunyai kebebasan dalam mendermakan atau mensedekahkan hartanya. Ahliyatut tabarru artinya orang itu kawa menapakohakan, mensedekahkan hartanya, itu ahliyatut tabarru. Nah, jadi syarat orang menggadaikan barang inya itu ahliyatut tabarru itu orangnya harus balik, bakal, kemudian keuangannya tidak diikuti orang lain. Diikuti orang lain tuh misalnya kakanak masih kan inya itu di bawah pengawasan wali nang mengikuti duitnya. Orang nang misalnya orang gila itu di bawah pengawasan orang lain duitnya. Nah, ini ahliyatut tabarru. Ya. Maka kekanakan kada boleh menggadaikan barang, jelas saja. Wali bang bolehlah menggadaikan barang orang yang diwaliinya seperti barang kekanakan digadaikannya. Ya kah kekanakan tadi inya kada ada bisi kada ada bisi gasan pemakan lagi, kada ada bisi usaha atau apa nang kuitannya pulang neh walinya gasan menghidupi anak. Si anaknya tadi ada bisi barang lalu digadaikan, bolehlah, boleh. Amunnya ada darurat, wala yarhanul wali mala mahjurihi wala yartahinu lahu illa li daruratin aw ghibtatin dhahirah, kecuali ada darurat. Syurutus sigatir rahni hiya syurutus sigatil bai'i. Nah, kemudian syarat ijab qabul sandaan ialah syarat ijab qabul jual beli. Habis. Nah, nang kayak apa gambaran orang menyandakan nang ini amunnya ijab qabulnya pang kayak apa caranya kita hendak menyandakan tuh lah. Nah, ini jasidin gambaran gadaian suratul rahni, gambaran gadai. Ayyakuna li Zaidin ala Amrin alfu dinarin dainan laziman. Bahwa ada bagi Zaid atas tanggungan Amar 1000 dinar utang nang lazim. Jadi si Zaid utangi Amar 1000 dinar. Anggap bahasa kitanya 1 juta misalnya. Ya, si Zaid utangi Amar 1 juta rupiah. Utang yang lazim. Lalu jar Amar lawan Zaid, fayaqulu Amrun li Zaidin, rohantuka dari bil alfil ladzi laka alayya. Aku gadaikan akan kepada engkau rumahku sehar dengan apa? Aku gadaikan kepada engkau rumahku
dengan utang 1.000 yang bagimu atas tanggunganku. Nang kayak itu aja nah saudara. Ini ada orang utang punya 1 juta kan kita nggak ada akan rumah lah 100 juta misalnya berutang orang. Lalu si Zaid gini, aku minta barang gadaian. Jadi ujar si Amar lawan Zaid, aku gadaikan lawan Ikam akan rumahku, ya kah? Dengan utang nang 100 juta rupiah, dengan utang 100 juta rupiah nang Ikam utangi atasku. Adalah aku gadaikan lawan Ikam rumahku ini dengan duit utang 100 juta rupiah nang Ikam pinjamakan lawan aku. Maka itu tak caranya tak. Al-fayaqulu Zaidun qabiltu, maka berkata oleh Zaid, aku terima. Masalah tadi disebutkan di dalam kitab Fathul Qorib. Kalau seandainya orang hendak rujuk dari barang gadaian bolehlah. Ini sudah bersepakat menggadaikan barang. Injami aku duit 100 juta aja. Napa aja nang hendak mau utang ini anu jaminannya atau sandaannya aja seorang julungi sertifikat rumah misalnya. Sakalinya bulik ke rumah, daur nang bini. Ya lah. Napa biasanya rumah kita ini kan disandakan kupina kada kau bayar kena habis kuring di mana kita, ya enggak? Maka sudah tuh ucap tadi lah dan kawan deh butang 100 juta gadaiannya rumah boleh lah nelpon di kawan tadi, oh jangan jadi jangan bini sorong hamuk misalnya, boleh lah rujuk daripada gadaian. Jawabannya boleh dengan syarat belum diterima lagi barang sandaan tadi oleh orang nang mau utangi tadi. Jadi ya kan tadi hendak menjual sertifikat rumah lah, selama sertifikat rumah tadi kada diikuti oleh orang nang mau utangi, belum sampai lagi ke rumah orang mau utangi, maka inya boleh kada jadi. Nah repotnya ini munnya sudah bersanggup sertifikat rumah ya kalau nah jar gadaiannya jar ini rumah ini sertifikatnya ya kah diingkut lalu diserah terima diambilnya oleh orang yang mau utangi bulik ke rumah pada kadalun bini mana aja sertifikat rumah kata dah kita sudah aku gadaikan jar ambil aja nang bini aku kada ketujuh kada ridho. Nah iya jar semalam jar ada pang mengaji katanya napa di Fathul Qorib biasanya ada kutipan ibarat bahwasanya selama barang nang digadaikan sudah dijemput sudah di tangan orang nang menggadaikan orang nang napa mau utangi kada boleh lagi dirujuk kada boleh lagi. Nah ini penting diketahui ya lah. Penting diketahui. Penting. Lamun menambahi gadaian pang boleh lajar. Boleh. Menambah gadaian di atas gadaian boleh. Kalau pang misalnya jar orang mau utangi jar ngene amunnya misalnya gadaiannya seini kasihnya kada menutup lawan utang ikam butang 100 juta barang gadaian dia 50 juta aja mun jadi jual 50 juta lagi masih kada tertutup, aku minta gadaian tambahan. Boleh kah? Boleh. Nah ini habis masalah gadai menggadai. Dan gadaian ini salah satu pengecualian ulama dalam bab riba. Kenapa? Karena di riba kan, apa itu riba? Pengertian semalam, pengriba utang itu yaitu setiap utang yang mengambil manfaat daripada orang yang diutangi, maka itu adalah riba. Sebenarnya termasuk kalau lah sanda menyandang ini, ya kah? Bukankah gadaian ini menguntungkan orang nang mau utangi? Muntung kan? Namun seandainya orangnya kada kau melunasi kan nang diutangi ini dijualnya barang nang gadaian tadi, gasan menutupin apa utangnya. Berarti apa?
Menguntungkan kada? Menguntungkan. Riba lah nih toh kada, termasuk nang dikecualikan dalam bab riba, yaitu sanda menyanda rahan. Nah, ini salah satu daripada hikmah dalam syariat, bahwasanya Allah Ta'ala membolehkan hal-hal yang menguntungkan bagi atau menyamanakan bagi orang yang ingin bertransaksi dalam utang piutang. Kadang itu ngalih orang sedikit mengutangi orang lain, kada boleh sanda menyanda. Nah, setelah ini bab al-qard. Bab al-qard. Al-qard ini hutang. Al-qardu lughatan al-qat'u. Hutang secara bahasa itu al-qat'u, memotong. Asal makna tak dalam bahasa. Wa syar'an, dan secara syariat tamliku syai'i bi raddi badalihi. Memilikkan sesuatu dengan mengembalikan gantinya, bi raddi badalihi. Dengan mengembalikan gantinya. Jadi utang itu sebenarnya hakikatnya sebenarnya amunnya orang berutang A, maka yang dikembalikan juga A, ya kalah. Walaupun wadah kita biasanya diganti lawan apa? Lawan barang yang lain, bisa juga ya kalah. Misalnya dapat orang berutang, misalnya berutang baras diganti lawan apa? Duitnya kalah. Padahal apa? Nyebut utang baras juga yang diganti. Baras juga yang diganti. Nah, tapi wadah kita biasanya diganti lawan. Bolehkah? Boleh aja. Boleh aja, asal ada kesepakatan dari kedua belah pihak. Qala arkanul qardi arba'atun. Rukun utang ada 4. Muqridun, orang yang mengutangi. Muqtaridun, orang yang berutang. Muqradun, barang yang diutangkan. Sigotun, ijab qabul. Nah, ini pulang rukun utang piutang ada 4. Ada orang yang mengutangi, ada orang yang berutang, ada barangnya nang diutangi. Apa misalnya ini berutang apa? Ada ijab qabul. Siqah. Nah, syurutul muqridi isnani. Syarat orang yang berutang ada 2. Yang pertama al-ikhtiyar. Memilih. Artinya dalam tidak di bawah tekanan. Inya memilih atas dasar kehendak inya sendiri mengutangi orang lain. Ikhtiyar ngarannya. Maka dasah mengutangi orang yang di bawah tekanan. Mengutanginya orang yang di bawah tekanan, dipaksa orang, utangi aku sih sekian munnya kada ikam aku apa misalnya ancamannya kada boleh dan kada sah. Nang kedua wa ahliyatut tabarru'i fi ma yuqriduhu, dan mempunyai kekuasaan atau keahlian dalam mensedekahkan hartanya fima yuqriduhu, pada sesuatu, pada barang yang ia hutangkan akan dia. Artinya dapat menepakahkan, dapat mensedekahkan nang hendak inya utangakan. Nah, amunnya wali kadasah inya sedekahkan barang orang yang diwaliinya. Ini ada kuitan, ada anak ini sugih misalnya, dapat warisan dari nininya kah, dapat warisan dari kainya kah misalnya lah, sugih, lalu hendak mengutangkan duit anak yang ini belum balik, hendak diutangkannya lawan orang misalnya, boleh lah? Kada boleh. Kenapa?
Karena syarat orang boleh mengutangkan sesuatu itu orang itu dapat mensedekahkan barang nang hendak ini utang itu deh. Sedangkan wali inya kada boleh menggunakan dan mensedekahkan harta anaknya. Sebagaimana inya kada boleh mensedekahkan harta anaknya, kada boleh juga inya mengutangkan harta anaknya. Nah, kada boleh. Fala yasihu iqradul wali ma la mahjurihi bila darurah. Kada sah mengutangkan wali akan harta orang nang diwaliinya dengan ketiadaan darurat. Li'annahu laisa ahlan litabarru'i fihi, karena sesungguhnya ia wali bukanlah ahli dalam mensedekahkan padanya pada harta orang nang diwaliinya. Menang kayak ini bang, misalnya nih anak misalnya nih ya kah dibari orang misalnya tahu enak aku berkirim ke sana anak ikam jar 50.000 misalnya ya kah. Akalinya di tengah jalan habis bensin kayak duit anak tadi kesan isi bensin kayaknya aja di rumah diganti aja boleh lah. Ini rancak terjadi ya lah model kayak nang bercampur harta anak lawan harta nang abah deh. Ini kan banyak orang misalnya ada menjulungi di tengah jalan ya Allah. Nah ini jar anu ulun berkirim jar atau aku berkirim jagasan anak ikam jar. Ya enggak 50.000 jar atau 20.000 jar. Sesimpel 20.000 misalnya. Lalu baja aku pakai gini dulu jar harta anakku ini jar, duit anakku ini. Gasan nukar ben sin kayaknya nanti ganti hijau jar. Apa nih hukumnya nih? Ini sebenarnya la darurah, ini kada ada darurat, ini memakai ini tuh kada ada kepentingan untuk anaknya. Si wali kan boleh memakai harta anaknya apabila inya perlu untuk kebutuhan anaknya. Karena itu harta anaknya. Kada boleh tak. Pun hendak baapik, ya kalau hendak baapik nyata kada boleh tak. Makanya menyandak berjalan tuh bawa duit di kantong. Ini orang nang khusus nang beranakan nang halus masih nang kecil belum balik lagi ya kelak. Nah sekalinya apa? Ada orang menjulungi anak dari tengah jalan misalnya lalu dipakai misalnya munyak kawa tuh jangan dipakai. Itu bukan haki. Walaupun kita wali misalnya, apalagi lain wali. Orang tuh nang menggaduhnya aja misalnya atau misalnya paacilannya aja misalnya ya kan ini kan orang betitip-titip biasanya najar aku betitip jigasan kemanakan ikam nang yatim itu jar no maginnya ya kelak nik harta dititipakan gasan anak yatim sekian duitnya aku butang dulu nih duit nih jar kena aku boleh kakan juga jar kenapa berhak kita kan ada berhak ya kan ada berhak mau kada boleh entak kada boleh. Mulahadhah sedikit lah. Mulahadhah gitu. Nah. Kemudian syurutul muqtarid, syarat orang yang berutang ifnan, 2. Orang berutang kan ada juga syaratnya. Yang pertama al-ikhtiyar. Ya kan? Memilih untuk berutang, artinya orangnya tidak di bawah tekanan untuk berutang. Yang kedua wa ahliyatul muamalah, dan orang yang mampu bertransaksi, ahliyatul muamalah. Arti ahliyatul muamalah jasidin bi an yakuna baligon aqilan ghairu mahjurin alaih, balik berakal, tidak di bawah penguasaan orang lain hartanya. Wa illam yakun ahlan litabarru, meskipun ia bukanlah ahli untuk menyedekahkan harta. Ala kulli hal masih panjang lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
كل يوم يزن الصالحين من شر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين كلا ونستعين. الحمد لله رب العالمين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ربنا فعل بلا تعالى يا النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين.